aastaid tagasi tegime uurimuse, kus me küsisime siis inimeste käest, et milline on tüüpiline eestlane ja palusime neil samal ajal hinnata enda isiksuse omadusi. Ja sellest tuli väga selgelt välja, et tegelikult see müüt eestlaste töökusest ongi nagu pigem stereotüüp ja mitte niivõrd tõsi. Uuringute järgi eestlasi kliimateema eriti ei huvita ja lähe korda. Kas see on niimoodi? Nii on, et me oleme Euroopa vaieldamatult kõige suuremad kliimaskeptikud. Mis see tähendab? See tähendab seda, et ma ka ühes oma hiljutises ettekandes püüdsin kõigepealt ära defineerida, et mida see kliimaskeptilisus tähendab ja siis põhimõtteliselt võib seda jagada nagu kahte suurde osasse. Esimene on see, et kas üleüldse usutakse sellesse, et kliimamuutus hetkel on selline asi on olemas ja teine ja kust see, kas see on inimtekkeline või mitte ja teine suur selline skeptitsismi erinevate võimaluste grupp puudutab siis seda, et kas meil on sellega üldse midagi peale hakata, et me võime siis alustada sellest, et kas üleüldse kliima muutub või mitte, küsida inimeste käest, miks ta muutub, kui suur on selles inimtekkelisus ja sealt edasi minna, et isegi kui sa usud, et kliima muutub, siis et kas sellega peaks tegelema, kas see on oluline, kas sellega on midagi ette võtta, kas minul on midagi ette võtta, kas Eesti riik peaks sellega tegelema. Nii et kui kõik need erinevad kliimaskeptilisuse aspektid lahti võtta, siis jah, Eesti elanikud on Euroopas kõige kliimaskeptilisemad. Miks? Ma ei tea täpselt vastust. Mul on terve rida hüpoteese, et mul on selline täiusliku tormi teooria, et see on nagu väga paljude erinevate asjaolude kokkulangevus. Et ma olen enda jaoks nagu välja toonud 7 sellist erinevat põhjust. Et alates sellest, et see juhtub meiega, et see ei juhtu siin ja praegu, see juhtub kusagil kaugel. Et meil on ennast raske selle kliimamuutusega siduda. Selles on kindlasti oma osa meie väärtusruumil, millest me juba rääkisime, et selline suurem väärtusnihe Lääne-Euroopas ja ka Skandinaavias toimus juba alates 1970. aastate algusest, kus siis nii-öelda see jõukam peale sõja järgselt sündinud generatsioon, kellel olid juba paremad majanduslikud võimalused, siis hakkasid enam rõhutama just nimelt selliseid pigem heaoluga seotud, looduskaitsega seotud keskkondlikke väärtuseid ja oli siis tükk aega teooria sellest, kuidas majanduslik areng tegelikult võiks analoogse väärtusnihke kaasa tuua ka mujal maailmas. Kuid nüüd, mida me näeme, on see, et see oli ikkagi üks selline ajaaken, kus see väärtusnihe seoses majandusliku heaolu kasvuga oli võimalik, aga see ajaaken sulgus, sest et globaalsed, geopoliitilised, poliitilised, muud maailmas toimuvad protsessid, eks ole, mida me kõike näeme ja oleme siin arutanud alates geopoliitilisest kriisist, polariseerumisest, sotsiaalmeedia esiletõusust, et tegelikult nagu see ajaaken sulgus ja nüüd see majandusliku heaolu kasv tingimata ei vii analoogsete väärtuste esiletõusuni ühiskonnas ja me näeme seda ka Eestis. Et me jäime sellest me olime raudse eesriide taga, kui see väärtusnihe Skandinaavias ja Lääne-Euroopas toimus. Kindlasti on rohepöördega seoses olnud väga palju sellist negatiivset mõju, kus inimesed näevad, et see on kusagilt peale surutud Eestile, mis ei ole mõistlik, millega ei ole vaja tegeleda. Mingil põhjusel ei suudeta näha, eestlased on väga suur metsarahvas, nagu me teame, ja nagu heas mõttes ja väga hoolib tegelikult, kui küsida, et kui oluline on keskkond ja loodus, siis ma ei tea, ei ole inimest, kes ei arva, et see ei ole oluline, aga millegi pärast ei suudeta näha seost kliimamuutuse ja siis tegelikult meie vahetus looduskeskkonnas aset leidvate protsesside vahel. Ja ma võin seda jätkata, nii et seal ei ole nagu seda ühte vastust, sest iga selle teguri puhul, mida ma välja tõime, võiksime öelda, et aga, eks ole, et ma ei tea, et aga miks siis Soomes on nii, aga see ongi niimoodi, et kõik need erinevad tegurid kokku annavad meile selle olukorra, kus me oleme. Ja muidugi mul on ka nüüd öeldud ühe esinemise järel, et see on eestlaste talupojatarkus, et selline eluterve skeptitsism ja terve talupoja mõistus, mis ei lase meil minna kaasa mujal Euroopas levinud arvamustega.
aga noh, ma ikkagi julgeksin siin arvata, et see talupojatarkus võib-olla ei ole see, noh, kasutades president Ilvese sõnu, et ei ole võib-olla, on see, mis meid on siia toonud, aga ei vii edasi. Et ma usun, et siin on siiski vaja natukene kriitilisemat mõtlemist ja analüütilisemat hoiakut toimuvate protsesside suhtes. Aga muu maailm, võtame siis kas või Ameerika näite praegu, muu maailm ja ma mõtlesin ka Ameerikat tegelikult. Siis sealt tulevad sõnumid muidugi mõjuvad päris julgustavalt siis eestlasele, kes ei ole kliimamuutuste usku. Ja no kogu see kliimateema on loomulikult oma olulisust kaotanud, noh, ma ei saa rääkida kõikide maailma riikide eest, aga kindlasti Lääne-Euroopas, samamoodi Ühendkuningriigis ja ka Ameerika Ühendriikides ning noh, väga selgelt on ka välja joonistunud nii-öelda siis taaskord selliste poliitilised ideoloogia seos ka kliimaskeptitsismiga, et paratamatult me näeme seda, kuidas siis nagu Lääne-Euroopa mõttes parempoolsemad ja just sellised väga ultraparempoolsemad erakonnad on siis pigem propageerinud kliimamuutuse vastast ideoloogiat ja hoiakuid, nii et see seos on väga selge nii noh, jah, Lääne-Euroopa, kui siis me näeme ka neid sõnumeid tõesti Ameerika poolt tulemas, nii et see on üldine probleem paljudes teistes riikides, aga noh, me näeme ka seda, et see teema ei ole kaotanud oma aktuaalsust võrdselt igal pool Euroopas, et noh, me näeme, et kliimamuutus on endiselt ja sellega tegelemine on endiselt väga oluline teema väga paljude Euroopa riikide elanike arvates. Aga kui me oleme kliimaskeptikute siis topis, number 1, kas me leiame veel mingisuguseid toppe, kus eestlased on seal tipus ja kas seal tekib mingi väga huvitav mingi omavaheline seos, mis annabki siis nagu pildi, millised me siis täna oleme või mis on meie tänased hoiakud? Noh, ma püüdsingi seda ka mingil hetkel siin öelda, kui me rääkisime sellest, et millise pildi me Eesti rahvast kokku maalime, et aga just võrreldes teiste riikidega? Ma selle kliimaskeptitsismi osas julgeksingi ainult rääkida praegu nendest samadest üldistest väärtusmõõtmetest, millest ma ka siin juba vihjasin, et sellest nii-öelda väärtusnihkest, mis toimus pigem nendele ellujäämisega seotud väärtustele ja sealt suunas siis Lääne-Euroopas suurema sallivuse, heaolu, loodushoiu ja nende teemade suhtes ja noh, selles osas on Eesti selline, meil ei ole väga uusi andmeid, aga Eesti kindlasti rebis ennast lahti oma endistest saatuskaaslastest, mis puudutab rõhuasetust ellujäämisega seotud väärtustel, kuid me oleme siis jäänud, kuidas nüüd öelda, et ma ei tahaks kõlada, nagu me peaksime lähenema Skandinaaviale, sest noh, igal riigil ja rahval on oma tee, aga ütleme siis niimoodi, et me oleme poolel teel oma endiste saatusekaaslaste ja Skandinaavia riikide vahel, mis neid konkreetseid väärtusi puudutab. Ja noh, kas see on hea või halb, et noh, see ei ole antud hetkel see teema, mida me siin arutama peame.